Shwmae sydd â chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n ansaf gan iach. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Os ydych chi'n gweld ar yr ffenestr ar yr ochr dde, mae gyda ni 5 o doddiadau newydd sydd dwi'n wedi ei agwynegu I mewn I restr o pethau I wneud ers y fideo olaf. Os ydych chi'n dechrau ar y llinell 5 ac I osod yr un ar y brig ar y llinell 4 ar un ochr ar gyfer y moment ac I dychwelyd ato fe yn hwyrach ar y llinell 5 mae gyda ni dodiad newydd, hanfod rhencau newydd ar gyfer blodau, offer sair pen, dilladau, coedydd, gwrthrychau swyddfaol, gwrthrychau personol. Mae hyn yn unig I atgoffa hunain, mae angen I ni I ychwanegu mwy o hanfod rhencau I mewn yn atgyfer hon, ac mae'r hyn rhywbeth sydd yn parhaus. Felly, anglyn at yr un ar y llinell 6 I greu chwarae car oddi wrth yr argraffiadau. Felly, os ydych chi'n atgoffa hunain oddi wrth y fideo olaf, rydyn ni'n wedi codio ar gyfer y tudalen I hunan ffurfiadu I mewn I tabl gyda'r rhesau ac hefyd y colofnau yn rheolaidd bob amser, pa bynnag mentiolaethau y mae y defnyddwr yn profi y dudalen arno fe. Felly, os mae defnyddio ar yr ffôn dwt, fe bydd yr sgrin neu dudalen yn edrych yn tal, ond os ydy'r defnyddio ar yr desg frig, fe bydd y dudalen yn y ffyrdd sydd yn gorfeddol neu yn tirlun, sydd yn fwy eang nag yn uwch, ac ar gyfer pa bynnag maentiolaeth, mae'r dudalen yn hunan yn addasu ar gyfer yr ffurfiadaeth I anwastad arddangos y lluniau ac hefyd yr enwau o'r llun ac hefyd yr hanfodranc yn rheolaidd ar un gwastad lluniau, fel y lluniau eraill. Felly, gyda'r gwastad lunadaeth neu rheolaiddrwydd neu trefnusrwydd o'r lluniau, yr ni'n gallu argraffu y lluniau ar yr papur ac wedyn ydyn ni gallu creu chwarae cardiau oddi wrth y lluniau I defnyddio yn chwaraeon I gwynothwyo'r dysgwyr I dysgu gerfa a terminoleg newydd sydd yn y gwastad lun o erfa sydd yn ychydig yn fwy arbenigwredig neu diwydiannedig gyda'r gerau sydd yn ychydig yn fwy arbenigaidd, ond hefyd yn fyddiau sydd yn ychydig yn gwahanol ac yn fwy hwylus yn gymharol enghraifft I dysgu oddi wrth yr tudalen yn rhyw llyfr. Felly mae'r hyn dim ond syniad ar gyfer y dyfodol, ar gyfer yr defnyddiad galliadwy gyda'r rhyfeddaeth o'r geriau yn y gerfa hon. Wedyn anglyn at yr llinell 7 I osod ffiniau ar y brig I wahanreddu yr rhesau. Mae'r hyn yn cyferio at y lluniau yn yr hanfod rhencau I osod llinellau neu ffiniau ar gyfer pob un rhes I gwahanreddu pob un rhes ac I nodi yn fwy y glir ble mae'r un rhes yn terfynu a ple mae un rhes arall o destun yn dechrau. Dim ond I eglurhau y testunau ar gyfer y defnyddwr I wneud y dudalen ac hefyd y gwybodaeth yn haws I darllen ac I ddeall. Ac wedyn anglyn at y llinell 8 I wneud prif dudalen yn celloedd hunan a ffurfiadu. Felly, y syniad oedd I mewnosod yr gysylltiadau ar y prif dudalen yn yr un fath o flychau neu celloedd fel y lluniau yn yr hanfod rhencau. Y rheswm yw, os ydyn ni'n mynd yn y dyfodol I creu chwarae cardiau oddi wrth y lluniau, ydyn ni'n gallu hefyd creu chwarae cardiau oddi wrth yr hanfod rhencau sydd yn cynnwys y llwysogrwydd o'r lluniau
ac mae'r hyn yn gallu cael ei defnyddio I wneud y cartan chwaraeon yn fwy diddorol. Ac wedyn, os rydyn yn dychwelyd i'r gyntaf dodiad ar y brig I datrys gwall gyda'r rhestr o hanfod rhengiau. Achos, fel dach chi'n gweld ar y ochr chwith, mae'r gysylltiadau oedd yn bodoli yn yr fideo olaf wedi diflannu oddi wrth y dudalen. Felly, y gwaith mwyaf pwysig nawr yw I datrys y gwall neu chwilen yma I darganfod beth yn union sydd yn achosi y gwall yma a sut I ysgoi fe yn y dyfodol, ac wedyn I adfer y gysylltiadau fel o'r blaen. Wel, y gyntaf beth dwi'n dyfalu ynglyn at y gwall neu chwilen hon yw mae'r hyn yn gwall o'r amresymig yn y cod yn ytrach na'r gwall yn yr gystrawen neu yn y iaith neu yn y sillafiad, achos os mae'r hyn rhyw fath o gwall yn y defnyddiad o'r iaith PHP, fe fyddai y dehenglo'r JavaScript wedi sylwi yr anghywiriadeb yn y gystrawen neu sillafiad neu beth bynnag arall ac yn ei arddangos fel neges gwall ar y dudalen. Felly, ynglyn at yr agwedd o'r dehonglwr PHP, does dim unrhyw neges gwall yn arddangos. Felly, mae'n hyn yn archwyddocae. Mae pob dim yn gweithio yn berffaith ar yr agwedd y gystrawen neu iaith PHP ac mae'r hyn yn digwydd oherwydd mae rhywbeth yn yr amresymig sydd ddim yn gweithio fel cynllunwyd ar y dechreuad. Mae rhyw fath o sefyllfa neu achos sydd yr cynllun greiddiol ddim yn cymryd I mewn I gyfrif. Felly, I dod o hyd o fwy o drywydd neu edrywydd o'r achosiad o'r gwall yma, mae angen I mewnwsodi mwy o achblynadau I arwain tuag at y tarddiad o'r chwilen yma. Felly, os rydyn yn edrych ar yr ffenestr ar y ochr dde, dyma'r arfwthiant sef at cyrchydig tanilellu darllen, ac mae'r hyn yr amresymig sydd yn rhodi y dodiad I mewn i'r dulliad sydd yn cael ei arddangos ar y tudalen. Felly, oherwydd mae'r dodiadau yn ei diffygur ar y tudalen, mae'r hyn yn arwyddocae mae'r taddiad o'r chwilen rhywle yn y ffwthiant hon. Nawr ar y llinell 90, dyn wedi mewnwsod yr achblyniad chwilota ar gyfer y cymwysiad o'r anwolyn $entry. Felly, os rydyn nawr yn dateblu y dudalen, mae hyn yn digwydd. Mae'r dudalen yn achblynu bob un ffail a phlygell neu cyfeiriadur yn y phlygell cyfredol. Yn gyntaf, y single point sydd yn arwyddocae y phlygell cyfredol, ac wedyn y double point sydd yn arwyddocae y phlygell rhientol, ac wedyn y ffeil gyda'r terfyniad SOP sydd yn arwyddocae yr ffail cyfamserol ar gyfer yr nach yn ei adolygwyd yn yr adolygydd VI, ac wedyn mae'r ffeil testyn gyda'r ffurfiadaeth testyn cyfoethog a da'r cysylltnod cliciaid cysylltnod dydym un, ac wedyn y delw gyda'r terfyniad .png, ac wedi y rhain mae'r doleniad neu rhestriad o cymwysiad yn y phlygell yn ysmwyth yn torri allan o'r doleniad ar gyfer rhyw chresom dirgel. Felly, os rydyn nawr yn dadansoddi yr amresymig yn y cod neu ffwthiant, os ydy'r dodiad yn yr rhestr o cymwysiad yn y phlygell ddim yn phlygell neu cyfeiriadur, wedyn I brawfholi ai ydy hyn yn delw gyda'r terfyniad .png. Os ydy, wedyn I rhodi y llawn clipper I mewn i'r dulliad dodiadau dulliad, ac wedyn I torri mas o'r doleniad, ac wedyn I allbynnu y dulliad hwn. Mae'r hyn yn tybied, does dim unrhyw delw ffail gyda'r terfyniad .png yn yr prif phlygell yr eddyl neu tablyn, ond yn hytrach, mae'n tybied mae'r yn unig yr delwau gyda'r
terfyniad.png yn bodoli yn aplikell neu gyfeiriadau'r isaf, achos os ydyn nhw yn bodoli yn unrhyw plegell yn uwch. Fe fyddai yr amresymig hwn yn torri mas o'r dolyniad, y foment maen nhw'n gallu dod o hyd o'r unrhyw delw gyda'r terfyniad.png. Felly, dyma'r tarddiad o'r chwilen yma, achos wedi y diwedd o'r fideo olaf, a chyn y dechreuad o'r fideo hwn, fe alysgrifiais i y ffeil delw ada'r gysylltnod cliciaid.png i mewn yn yr prif plegell, ac mae'r hyn sydd yn achosi yn yr amresymig hwn y dolyniad i canfod y ffeil .png yma, ac wedyn i torri mas o'r dolyniad cyn ellir y pegellau ar gyfer yr hanfodrencau gyda'r lluniau yn cael eu darllen i mewn i'r dillad. A dyma y rheswm pam mae y dillad neu allbyniad o'r rhestr o pegellau yn gwag, oherwydd mae'r amresymig wedi torri mas o'r dolyniad cyn ganfod am unrhyw plegell i darllen i mewn yno fe. Felly nawr, os dwi'n yn alenwi y terfyniad.png i enghraifft .png, ac wedyn i datblygu y dudalen ar y porwyr fel hyn, nawr mae'r cysylltiadau i'r lluniau yn ei hadferwyd fel o'r blaen. Felly, i datrys y trafferth yma, mae'n angen i osod prawfholiad ychwanegol i prawfholi ai ydy'r y plegell yna sydd yn cyfredol ar gyfer y eddyl, neu y prif plegell o'r eddyl ar y brig o'r strwythur ar gyfer yr hanfodrencau. Os nac ydy, wedyn i dod i mewn i'r amrediad yma o'r amresymig, ac wedyn i rodi y llwybr o'r ffail i mewn i'r dillad, ac wedyn i torri mas o'r dolyniad fel hyn. Nawr, ar y llinell 98, mae'r prawfholiad yn dweud os ydy'r doddiad o'r cymwysiad yn cydgymaru gyda'r patrwm .png ar y terfyniad, ac hefyd yn ychwanegol os nid ydy'r plegell cyfredol yr un plegell fel y plegell cyfredol yr eddyl, wedyn i ychwanegu y dodiad i mewn i'r dillad ac i dorri mas o'r dolyniad. Nawr, os rydyn ni'n yn adfer y terfyniad o'r ffel delw i .png fel hyn, ac wedyn i datblygu y dudalen ar y porwyr fel hyn, a dyna ni, mae'r cysylltiadau i'r lluniau yn dal yn arddangos ar y dudalen. Nawr, fe allwn ni'n yn odynnu yr allbyniad ar gyfer y chwilota fel hyn. Nawr, os rydyn ni'n yn datblygu unwaith eto, fel hyn, a dyna ni, mae popeth yn gweithio fel o'r blaen. Nawr, ynglyn at yr doddiad ar y llinell 4, yn ni'n gallu troi y stwnch neu hunch i mewn i'r dudad fel hyn. Ynglyn at yr doddiad nesaf ar y llinell 5, hanfodrencau newydd, fel blodau, offer sef pren, dilladau ac ati, dwi'n meddwl mae'r rhain beth sydd yn parhaus ac rydyn nhw'n gallu ei gwneud neu ychwanegu arnynt trwy'r amser. Felly dwi'n mynd i osod y gair yn y prif lythrennau parhaus ac i symud y doddiad hwn i'r gwaelod o'r rhestr o beth i'w wneud fel hyn. Nawr, ynglyn at y doddiad ar y llinell 5 i greu chwarae car oddi wrth yr argraffiadau, dwi'n meddwl mae'r hyn rhywbeth ar gyfer y dyfodol. Felly, unwaith eto, dwi'n mynd i symud hyn i lawr yn y rhestr o beth i'w wneud fel hyn. Ac hefyd, dwi'n mynd i mewnnosod tunnell gyda'r cysylltnodiau i arwyddo cae. Mae'r doddiadau
yn isod i'r linell hon yn ddim yn uniongyrchol yn bwysig fel hyn. Nawr, os rydyn yn edrych ar yr dodiad ar y llinell 5 i osod fyniau ar y brig i wahanreddu y rhesau, wel, os rydyn yn barheo i'r pregell ar gyfer y cliciad. Felly, os rydyn nawr yn edrych ar y testyn fel yma, y deryn D, a dar cliciaid, i mi, does dim y ffein rhwng y deryn D ac wedyn a dar cliciaid yn digon yn eglur. Mae'n eithriadol yn hawdd i cymryd yr holl dar llinell fel yr un testyn ac i darllen yn ei llechlau fel y deryn D a dar cliciaid. Ond yn derweddol, mae'r adar cliciaid ar y peniad o'r blwch neu cell ar gyfer yr aderyn bras a gogledd, ac yr un peth gyda'r testyn adar cliciaid yn isod i'r cysylltiad ar gyfer y hafan. Mae'r hwn y peniad ar gyfer yr aderyn D, ac mae'r testyn ar gyfer y aderyn D yn isod i'r llun perthnasol. A dyma'r rheswm ar gyfer yr doddiad hwn ar y llinell 5. Felly, i ganfod y cod HTML ar gyfer yr gorrych yma, os rydyn yn declicio ar y testyn ac wedyn i dewis archwilio. A dyma fe. Felly mae'r testyn aderyn D yn y trydydd rhes o'r tabl yma, ac wedyn i osod y ffein rhwng y rhesau, dwi'n dyfalu rydyn gallu osod rhyw fath o ffein yn y cell uchaf yn y tabl. Felly y cam nesaf yw i archwilio ar gyfer yr cod yma yn yr ffeil PHP. Ar gyfer hyn, dwi'n pwyso ar y botwm dianc i dod i mewn i'r fodd gorchymyn yn yr adolygydd VI, ac wedyn i mewnbynnu y arwyddnod gwahanol, ac wedyn y blaen slais, ac wedyn i mewnbynnu y patrwm i chwilio amdano, sef y patrwm enghraifft inline fel hyn, ac wedyn i pwyso ar y botwm doddiad, a dyna'r dolyniad lle mae'r pob un blwch yn cael ei adolyadwyd, a dyma'r tabl ar gyfer pob un llun, a dyma'r ar yr llinell 62 y gyntaf cell yn yr tabl hwn, sef y cell uchaf. Felly, os rydyn yn gallu, mewn osod yr priodoledd ar gyfer yr ffein fel hyn. A dyna fe, a rydyn yn unig eisiau yr ochr ar y brig o'r cell uchaf i fod gyda fe yr ffein sydd yn llwyd ysgyfan, ac dwi'n penodi yr hangder o'r ffein o'r 1 pixel yn caled corff gyda'r gwerth lliw stwnch DDD, sef D ar gyfer y coch, D ar gyfer y gwerth, ac wedyn D ar gyfer y glas, lle mae'r rhithren F mwyaf ac y rhif diddym yr isaf yn y gwerthoedd hexadecimal neu'r rhif cefndrefn seledig ar yr sel 1 ar 15. Felly nawr, os dwi'n yn ychyb y ffeil ac wedyn i ddadebru y dudalen yn llawn fel hyn, a dyma'r canlyniad, mae'r llinell yn eithriadol o fain yn arddangos i wahanu y rhesau, ac dwi'n meddwl mae'r hyn yn rhy fain neu ysgyfain. Felly dwi'n mynd i wneud y lliw yn ychydig yn fwy dwch gyda'r gwerthoedd AAA, ac wedyn i acib y ffeil ac i ddadebru fel hyn. A dyna fe, mae'r hyn yn ychydig yn well, achos mae nawr yn ychydig yn fwy eglur. Felly yn ôl ar y rhestr, dwi'n mynd i droi yr stwnch neu hunch i'r dyddiad fel hyn. Ac wedyn, ar y llinell 6, i wneud y prif dudalen yn celloedd hunanailffurfiadu, os rydyn yn dychwelyd i'r prif dudalen fel hyn. Yr amcan yw i droi y cysylltiad yn y ffyrdd o
testyn ar gyfer y llwybr ar gyfer y pregell i mewn i'r blychau, ond yn ytrach na defnyddio y llun i defnyddio y geriau. Felly ar gyfer hyn, rydyn ni'n gallu ysgrifio y cod oddi wrth yr blychau neu celloedd ar gyfer y lluniau ac wedyn i adolygu nhw i arddangos y geriau yn ytrach na lluniau, fel hyn. Felly, yn y codiadau ar y llinell 60 i 66, dyma'r rhanbarth sydd yn cynnwys y tagiau ac hefyd y cod PHP ar gyfer yr celloedd yn y tabl yn yr hanfodranc. Felly, os rydyn nawr yn ysgrifio y rhain o llinellau fel hyn, yn gyntaf, dwi'n angen i pwyso ar y botwm dianc i dod i mewn i'r fodd gorchymyn yn y BI, ac wedyn ddim angen i mewnbynnu y llythren M ac wedyn y llythren K i nodi y dechreuad o'r ardal i alsgrifio, ac wedyn fy'n angen i forllwyo i'r diwedd o'r ardal, sef y llinell 66, ac wedyn fy'n angen i pwyso i lawr, neu fewnbynnu y gwahanol fel hyn, ac wedyn fy'n angen i fewnbynnu yr cochnod neu sychnod neu single dyfynod fel hyn, ac wedyn y llythren K yn y fach llythren i arwyddocae llinell dechreuedig, ac wedyn fy'n angen i mewnbynnu yr atalnod ac wedyn yr llan atalnod neu'r pwynt i arwyddocae y llinell cyfredol, ac wedyn fi angen i mewnbynnu y gwaglau, ac wedyn yr fach llythren W i arwyddocae i ysgrifennu, ac wedyn yr arwyddnod y bychnod i arwyddocae. Mae'r hyn yn gorchymyn, ac wedyn fy'n angen i mewnbynnu yr enw ffel i allbynnu yr alysgrifiad i mewn arno fe, sef rhyw enw gyfamsorol fel O, B, U, F, F, ac wedyn botwm dodiad fel hyn, ac nawr mae'r adolygydd wedi ysgrifennu yr llinellau oddi wrth llinell 60 i llinell 66 i mewn i'r ffel dyddym BUFF. Felly y cam nesaf yw i ganfod y leoliad ar gyfer yr doleniad ar gyfer y gysylltiadau ar y prif dudalen. Fel arfer, rydyn ni'n gallu de-clicio ar y gysylltiad ac wedyn i dewis archwilio, ac wedyn rydyn ni'n gallu chwilio ar gyfer y llunen a href fel hyn. A dyna fe yn uniongyrchol ar y llinell 78. Nawr, rydyn ni'n gallu twybu mas yr llinell cyfredol fel hyn, ac rydyn ni'n gallu bastio i mewn y rhanbarth o god oedd wedi ei alysgrifio i mewn i'r ffel allanol dyddym BUFF yn ychydig o'r blaen, trwy yn gyntaf fel arfer i pwyso ar y botwm dianc i dod i mewn i'r fodd gorchymyn, ac wedyn i mewnbynnu y gwahanod, ac wedyn i mewnbynnu yr fach llythren R i darllen i mewn, ac wedyn y gwaglau, ac wedyn yr enw o'r ffel allanol, sef dyddym BUFF, ac wedyn y botwm dodiad fel hyn, a dyna ni. Nawr, rydyn ni'n gallu adolygu neu trwsio y cod hyn i cynnwys yr unwedd data fel o'r blaen, ond yn yr ffurfiadaeth o celloedd neu blychau fel hyn. Yn gyntaf, mae angen i creu amrywiolyddiaeth i cynnwys y cydrannau o'r llwybr i'r hanfodranc. Enghraifft, ar gyfer yr adar cliciad mae gyda ni yr cydrannau o'r enwau anifeiliaid, adar a cliciaid, ond oherwydd mae'r
gwastraglinnau yr isaf y mwyaf pwysig. Mae angen i ni I adroi neu wrthdroi neu wrthdreglio y llwybr ac wedyn I gwahanu pob un cydran ar yr arwyddnod blaenslaes cyn ei rhodi I mewn i'r anwandilliad $TMP1A ac wedyn yn yr tag rhaniad ar gyfer y holl blwch neu cell os mae'r defnyddiwr yn clicio yn unrhyw rhanbarth ohono fe. Mae'r hyn yn galw ar yr dogyddiad ar y cliciad ac mae'r hyn yn galw ar yr JavaScript gyda'r priodoledd o'r gwrthrych ffenestr yn ei alusod i'r ffeil tudalen PHP yma sef index.php ond gyda'r parametr ysodwyd I fod y llwybr i'r hanfodranc enghraifft yn yr achos o'r adarcliciaid blaenslaes enwau blaenslaes anifeiliaid blaenslaes adar blaenslaes cliciaid ac wedyn I mewn yn y tag rhaniad ydyn ni'n yn mewnnosod y tabl ac yno fe mae gyda'r ni y pedwar res cynrychiolyd gyda'r y tag TR ar y gwelod res ydyn ni'n yn ysod yr plicell y mwyaf pwysig yn y enghraifft o'r cliciaid mae'r hyn y gair cliciaid ac wedyn yn isod yr plicell yr yn pwysig sef yn yr enghraifft hwn y gair adar ac wedyn yn uchod rydyn yn mynyddod gwahanol rhwng yr rhanbarth uwch a'r rhanbarth is o'r tabl sef llinell gwag ac mae'r hyn yn ddirweddol fel delw gyda'r enw llinell gwag.png a dyna fe fan yma felly os rydyn yn clicio arno ac wedyn dewis adolygu fel hyn mae'n unig llinell wyn yn tenau iawn ond rydyn yn gallu defnyddio fe fel gwahanol a wedyn yn uchod mae gyda ni yr plicell y trydydd yn pwysig ac wedyn yn uchod y plicell yn pedwerydd yn pwysig ac ar pob un plicell mae angen I ni I adroi neu wrthdreglio y llinell oherwydd roedd hyn wedi ei adroi oddi wrth y greiddiol ar y dechreuad o'r dyluniad. Felly os rydyn nawr yn dyblu'r tudalen mae'r hyn yn digwydd. A dyna fe ac os rydyn nawr yn clicio ar yr blwch fel hyn ac wedyn I ddewis archwilio a dyma'r y corff o pob un blwch fan yma yr un ar gyfer y adar cliciaid ac fan yma yr un ar gyfer y ffrithau tymoraidd ac os rydyn yn clicio arno fe yn unrhyw lle fel hyn ac mae'r lleoliad o'r ffenestra yn alusodi i'r hanfodranc neu isblegell berthnasol. Felly, yn ôl ar y rhestr o beth I wneud ar gyfer y doddiad I wneud prif dudalen yn celloedd hunanailffurfiadu rydyn yn gallu hefyd yn troi y stwnch a hunch hwn I dyddiad fel hyn. Ac nawr, rydyn yn gallu symud y tri doddiad oddi wrth y llinell 4 I 6 I mewn i'r adran cwblhawyd fel hyn. A dyna ni ar gyfer nawr, ond fel arfer, mae'n pwysig I gefnu fyny neu arbed ar gefn. Felly dwi'n nawr yn dewis bwpyn fel yn y plicell cyfredol, sef yr plicell tablyn neu eddyl, ac wedyn I pwysio I lawr y botwm rheoli gyda'r y botwm ec I alysgrifio, ac wedyn y botwm amgen gyda'r rhithren D I forchilio i'r ffon gof allanol ar y gyrwr D fel hyn, ac wedyn I pwysio I lawr y botwm rheoli gyda'r y botwm V I bastio mewn fel hyn. A dyna ni. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau ac yn ei darganfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.